Ibagam kanyak tagpaiso, Chona. Anya ti kaya tasawen dagiti papeles anasukainak. Anya! Awan ti amo kiti bagam yun. Patyan na kuma. Ulbog! Jak ipalubos ti kayat mo, Narding! Nadagsen a basol day ta iti Diyos! Di naklapdan, Simon. Amangan no si kati madaksan no lapdan nak. Sige! Aramidem no iso ti pagragsakam! Agyaman ka! Tarara emek ti sutanam. Mabalin ko nga usuben no iso ti kayat mo! Sige! Iputok mo! Itinagan ti ama. Maysa apalimed tinapalabas. Agbunga iti kinadangkok ken kinaranggas. Nagtaod iti maymay sa anagan. Agduma iti turungen at dalan. Para iti pamilya. Asino ti rumbeng apilyen. Para iti pakay dayawan. Asino ti rumbeng abigbigen. Kasanun no iti agdama. Ket agsubli ti saem tinapalabas. Anya ti rumbeng aruming baw. Pamilya, prinsipyo, wenno panagigbalas. Itinagan ti ama. Nobela anamsek iti aksyon. Ngem mangipaay iti nabalituhan nga adal. Tapno iti udina. Masarakan dagiti maseknan tinalinteg adana. Amang itunda kadakwada iti talinaay ken ragsak. Manipod iti pluma ni Ferdinand Feria ken iti direksyon ni June Rebutaso. Sabalipay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Itinagan ti ama. Naimbag nga oras yu amin patpatken mi apapagayam. Sakbay ti amin. Kayat mi ayabkas tinalaos a panagyaman mi. Gapu iti ingkay panang tarabay iti kalkalpas apakasaritaan. Sapay lakuma tanakaibati kami iti adal. Ken lagip iti kaungganyo. Nga iti kaanuman ket diyu malipatan. Iti daytoy agundaway. Sagutan da kayo manen iti sabalipay a nobela. Anam namaan mi amang linglingay kada kayo. Ken pakaadawan nyo iti adal. Ngem sakbay na. Ipakpakaunamin kada kayo. Adag itinagan. Lugar. Ken pasamak a maitampok iti daytoy apakasaritaan. Nga adda pa kay naigan na iti pudpud no abiyag. Ket saan a naigagara. No diket na iran ranalay. Taamin anagan, lugar, ken pasamak a maitampok ditoy, ket nagtaod laeng iti imahinasyon ti manura. Palagipmet para kadagiti naganak, at arabayan nyo kumadagiti minor de edad nga anak yo, no bilang tagdengdeng damet iti nobela tayo. Ngarod papagayam, manipod iti MPBC Drama Production Center, ti DZWT 540, kanday toy nga istasyon. Si papanakkel kami amang isagot kada kayo, iti umuna apaset ti nobela a napauluan. Itinagan ti ama. Iparpartak mo pa iti mobil, P1 Mendez. Amangan no makalibas dagiti kamkamatan ta. Areglado, Chief. Jak ipalubos ang makalibas dagiti puser a nasalota. Nasken ang makamagta ida. No sanda kaya ti sumuko. Kaawatan a pinilitan ni patay. Oops! Palpaltugan na ta, Chief. Ikis-ikis mo ti taray ti mobil. Saan arumbang ang maisagmakta? Matungpal, Chief. Saan ta asar dengan dagiti managtaktakes? Nasken ang maparmagta ida. Amo! Apay? Bogi? Daka sa damag amo. Nasalaw da Hepe Salvador dagiti buyot tayo pusher.
Anya. Kasano ang napasamak na ito? Nalabit ang nakaawat da iti tip, amo. Iso ang naranaan da dagiti tao tayo. Kat, ayan itang dagijay nga inotel. Sigun iti impormasyon na naidanon kanyak. Kamkamatan ita dagiti pulis dagiti tao tayo. Amumunoan niya taramidang bogi. Diyak kayat nga adarom swa aparikot. No kasapulan niya sakripisyo dagijay nga inotel. Isungarot, ti maaramid. Panagkunakat na ibusanda iti bala. Sandan nga agpapaputok. Sigurado da ita, Chief. Kung piriya at tipilid tilugan da. Napuntaan, Chief. Kartingam, P1 Mendez. Naskan amamuanta, no adda pa'y si bibiyag kadagiti nakainkwentro ta. Yaya ising, apay akas laborido ni Papa? Jak ammo, Monica. Basta nasiputak nga daimbaga ken kwa na itay ni Bogi. Kalpasan na, kastan ti jar na. Siguro, parikot timbaga ken kwa na ni Bogi. Iso akas ta ti jar na itan. Ang mga no adamanenda kasi napasamak iti negosyo na. Siguro Kasi mati amag. Apektado launay no kastang adarumso aparikot kadagiti negosyo na. Monica. Sa bagay, nagrigrigatan namat ngamin abinangon dagiti negosyo na. Iso ang normal laang ti kasta amariknana na bilang ta darumso aparikot. Puno na isadsad dilugan dagiti tao mi. Nyam si bibiyag damat. Delikado da ito eh. Nas ka na malikidar damot lang. Tano saan? Sigurado asyak ti maladit ka ni amo. Tagi jaytan. Ilugan day ti mobil. Day jayan ti mobil. Nas ka na surutag. Nas ka na may patungpal ko ti amin. Sakbay ang makadanon dahil presento. Isuot ko ti helmet ko. Tapno sigurado sa andak to ang mabigpig. Inakon. Nas ka nga agbaligya. Ano saan? Dahil sa klagit di ka ni amo. Natibkar mo't dagiti kinamat ta, Chief. Naisadsad lang araw den tilugan da. Kapot na pinaltugam ti pilit tilugan. Ngam saan man la agrabe dagiti sugat na. Talaga akas ta dagiti managdakdakas, Mendez. Narigat da matay. Ngamin, demonyo timang tartarabay kadakwada. Chief, Ngam di kagdanag. Saan matlaang nga agbayag dagita. ha? Anya ti kayat mo asawan, Chief? Awan. Si kakit dimet. Ala, ti panagmanehom tinto na ram. Sarunwan talaptati. Nagpartakan day dya ang motorsiklo. Adda purwak na iti mobil. Ti Prino! Chief, pinabutak na ti mobil ang nagluganan dagiti nakamagta. Diyay nakamotor. Naskan ang makamatan ta. Kartinga Mendez. Kamatan ta day diyay. Sigurado ka nga okay ka na, ano Papa? Iha. Di kagdanag. Anya nga minti parikot? Awanan yaman na daytoy kung nagmatkan ka. Adalaing rimswabas sita parikot iti negosyo. Kung nagtupay ka, Di pa'y kadesimangpat ni mamam. saan pa'y Papa? Amo yung mata ni Mama. Sigurado ama kumikom day dya iti munisipyo. Ado ti trabaho na. Sa bagay. Alam Monica, di nagpanunutin iha. Kasi tinakurakon, awan ang yaman na daytoy. Ngamin, masiguradok amarisot matla dagos, di pariko. Kaya't ko amaduktalan adagos. No asino day dyan nakamotor anang pabetak iti mobil ang nagluganan dagiti nakamagtayo. Saan tayo ngagsardeng?
Naawatan nyo? Isungag tignay tayo amin. No kasapulan nga aramidan tayo nga aldaw ti rabi. Aramidan tayo. Nalawag ka di. Alan, agtignay tayon. Move! Nasiglat da dyan nakamotor a suspek. Di min nasurutan kini Mendez. Oh, sayang da dyan aguntaway. Maamuan mi kuman no asino ti leader ti sindikato ti droga ditoy. Ngam nalikidarmet dagiti nakamag mi. Hello, Leon? Jonah, namuam ka din tinapasamak. Anya na pasamak, Leon? Ne. Saan ka di pailaing nga nag-report kan ka ti hepe ti polisya? Saan pa'y matlaan? Anya ka di tinapasamak? Adda na pabetak ang mobil ti polis. Anya? Day tatag peso. Kastagayam. Ala, orayat nga report kanyak ni Hepe. Ay na, addaman gaya man nakaamamas anapasamak dito'y lugar tayo, Monica. Anya dayta, Yaya Ising. Addamanin napasamak nga inkwentro, itinagbautan dagiti pulis ken dagiti kanupusyer. Adda na kemeg dagiti pulis. Ngemdak sanggasat, taadda kanunang pabetak iti mobil anakailuganan da. Anya? Kastati na ipatangatang itay iti radyo. Ay, talaga anagulon diti lugar tayo, Yaya Ising. Kanayonan nga da maipatpadamag ama di apasamak. Un nga rod, isu nga adu ti trabaho ni mamam. Ay, sapay la ko mata masulbar matan iti mabiit dagiti krimen, ama paspasamak diti lugar tayo. Masansansamot ng ti krimen dito'y ili tayo, Hepe. Anya nga iti ar-aramidem. Mayor, panagkunami kat adda vigilante a grupo amang sabsabotahe kada kami. Anya? May saday ta kadag iti atap mi, Mayor. Nga madamot posibilidad na. Amis mumot lang adag iti sindikato ti mangliklikidar kadag iti makamkamag ni. Hepe, jak kayat ti adorason. Jak kayat nga agpatingga kayo laang iti atap. Aramidan nyo ti amin tapno maisardengan ti krimen dito'y ili tayo. Matungpal, Mayor. Talaga nga aramiden mi dayta. Simangpet ka din ni Bugi. Ising, Saan pa'y mat, sir? apama na sumangpet. Ibaga mamapanadago si Jehardin iti likod ti balay. Matungpal, sir. Adda na patay kapagsaritaan mi. Uwan, sir. Mangipan ka matan ni Jay iti arak. Kaya't ko relax. Matungpal, sir. Orayan kay Jay, ha? Uwan, sir. Ay, inak mangala iti paborito nga arak ni Sir Leon iti par. Amangan no makaunget ni senyor, no jak agtungpal adakos iti bilin na. Naungtan kayon sakit dikin ni Mayora, Chief. Itay pa ngamin adi kay matagtagar eh. Saan met, Mendez? Pampanunutag lang. No asino ti posible anang patay kadag iti nakamag tayo. Chief, Dagiti nga ta vigilante. Wenno tao matlaang ti sindikato. narigat asong batan dayta, Chief. Nang runa ket awan met pamalpalatpatan tayo. Dayta nga rudkat. Ngem no siyak. Dakkel ti atap ko. Adagiti matlaang kamang ti sindikato tinang likidar kadagiti kakadwada. Anya? Dayta ti masigurado, Mendez. Sandalagid di nga itulok a makaala tayo iti impormasyon. Iso an nilikidar damot laeng dagiti kakadwada anak magtayo. Ayan ni Leon. Kasarsarita na ni Bogi iti hardin ijay likod, ma'am. Kasta ka di? Well, ma'am. Alang nga rod, ta inakpay ang sukat. Ayaban nagtulat ta ni Jesseledmi nun alpas da na nagsarita ka ni Bogi.
Kaya't kung amin na makasarita ni Leon. Matungpal, Ma'am Chona. Naimbag ta nagbaligi ka, Bugi. Diyak kaya ta siya ti pagdasalan ti pungtot mo, amo. Nasaya at launay no kasta. Asino tinakasakuti katakwata? Ni Hepe Salvador, amo. Talaga na sigla ni Hepe Salvador. Wan nga rod, amo. Naimbaglakit din, tanakawayak. Kat naipatungpal ko ti bilin niyo. Amo, apay nga umisam kayo. Kinapudno na, Bugi. Saan nagmet kat ang nagtanagapalos? Anya ti kaya ti asawan, amo. Amok nga minanasigsiglat ka, ngam dayjay a Hepe Salvador. Ngam, agdadata adak kalaparikot tayo ni Hepe Salvador. Amo, atay singasin kung aramidin tayo. Iti kasta, mapukaw ti parikot. Anya dayta, Bugi? Sige, ibagam. Anya ti plamplanuan ni Bugi. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinubela tayo anapaulwan. Itinagan ti ama. Itinagan ti ama! Napalabas. Nakasalaw kadagiti pusher, the Police Inspector Leonardo Salvador, kan PO1 Renato Mendez. Nagbaligi dagitoy anang kemeg kadagiti nasao a pusher, ngam idagturong dan iti presinto. Kelat nga da nakamotor anang ipurwak iti granada iti mobil ang nagluganan dagiti nakemegda. Iti sabali a bangir, nagdanag ni Monica, iti imbaga kenkwana ni Yaya Ising ti maysa manen a krimen a napasamak iti ilida. Nakunapay ti balasang, ako markaro ti panagraira ti krimen, iti ilida a San Bartolome. Kabayatan na, nagsarita da Don Leon, ken Bugi. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Itinagan ti ama. Talaga na sigla ni Hepe Salvador. Wan nga rod, amo. Naimbaglakit din tanakawayaan. Ket naipatungpal ko ti bilin nyo. Amo, apay nga umisam kayo. Kinapudno na, Bugi. Saan akmat ka ta nagtanagapalos? Anya ti kaya ti asawan, amo? Amok nga min anasigsiglat ka, ngam dayjay a Hepe Salvador. Amo. Ngam, agdadata adakkel aparikot tayo ni Hepe Salvador. Amo, atay singasing kung aramidon tayo. Tapno mapukaw ti parikot. Anya dayta, Bugi. Sige, ibagam. Kasayaatan no likidarin tayo ni Hepe. Nalakalangay patungpal tayo dayta, amo. Kaya't naawanan ni Hepe Salvador. Awan mo ti parikot. Pudno launay dayta akinunam. Ngem madamang laplaped kanya. Tapno aramidag dayta. Amo, Maintriga ak iti kinatao ni Hepe Salvador. Isuasaan tayo nga ramidan dayta, Bugi. Ngamin, talaga nga adda ti kayat ko, amadoktalan.
Mas daawakan ka, iha. Apaya di mo kaya ti abroad? Mama, anya kumati aramidag ichay. No kumata kakuyog kayo kani papa, mayata. Ngam saan nyo mat ngamin akayat? Amumat nga da obligasyon ko dito'y ili ti San Bartolome, iha. Saan ko ang mapanawan ti pagrabangak dito'y? Kas ina ti ili. Mama, Ngam no siyakla ti matulok, kay kayat ko ngagnaad kay Jayan. Total, awan matlaang ter aramidam dito'y. apay ang kasta kayo, mama. Kasla kayat yo amaya dayo akada kayo kani papa. Saan mo't ngay ti kasta, iha? Madanaganak lang amin. Nang runak at agrairan ti krimen dito'y lugar tayo. Adda ka din madamag, Mendez. Negative, Chef. Awan pa'y. Panag ko na. Aglay lopay lang ita dagiti managdakdakas. Sigurado dahi ta, Chief. Apaman asumip nga. Agronda tayo. Nalawag ka di. Areglado, Chief. Baka mo amat dagiti kakadwa. Naskan nga agtignay tayo amin. Naka-red alert tayo ita. Gapo itinapasamak dito'y San Bartolome. Kastalaeng ti report ken kani Hepe. Wan, Leon. Awanan ti sa balipay. Kat, anya timbagam ken kuana. Natural. Imbagak kan kwa na anaskan nga aramidan na ti pagrabangan na. Diyak kayat dagiti mapaspasamak kunak. Naguluo na yan ti lugar tayo. Good! Kat, imbaga na kadikan ka. No adda atapan na may papaniti sindikato nga agraraira ditoy, Awan tinadakamat na, Leon. nasaya at launay no kasta. Safe lat ti negosyo. Leon, talaga ka di asaan mo Ako nasardagan? limbag ka, Jonah. Di mo ituloy no anyaman ti kayat mo asawan. Isungin pa mo pusak asikat ang tugaw a mayora nito'y ili. Ti San Bartolome. Tapno makasigurado ak. Iso mabaling ka di. Agtungpal kalaang iti amin akayat ko. Kat sigurado. Awan ti parikot. Naawatam! Anya pa'y laeng tar aramidon dito'y, Monica. Adalaman ti rabi Diyak man amuyaya ising. Diyak namin makaturog. Alo si Isenag. Iso arimwarak pa'y laang dito'y. Anya, Day tati agpaiso, yaya. amangan mo at no adda parikot mo. Awan mat. Iso na lang, ta. Yaya ising? Mangag mo day, chay? Uwan, sirina ti mobil dagiti pulis. Ay, sigurado nga adamaninda ka sa mapaspasama. Anya, Talagan sa asaanan nga agsardeng tiriribok dito'y San Bartolome. Chief, napalawlawan ng tipasdik ang nagkamangan ti kinamat tayo. Men, take your position. Yes, sir. Yes, sir. Urayan nyo ti sinyas ko. Mendez, manglikawak. Da kayon ti makaamo dito'y sango ti pasdek. Is that clear? Areglado, Chief. Ikagumak ti makastrek iti pasdek. Bareng no adda makamag tayo asibigyag. Okay, Chief. Agannad ka. Sige, mapanakon. Kakadwa, agsipot kayo anaimbag. Ang mga nuda tayo ti maisagmak. Numamaysaan da tayo dagiti managtakdakas. Hantay ta. Nagbaligi ak anakastrek diti pasdek ang nagkamangan dagiti nasalaw mi ang managdakdakas. Agad nadaklain. Ang mga nusak ti maisagmak iti kastoy ngar aramidak. Jak pa amunon niya ti kabalan dagiti nasalaw mi ang managdakdakas. Ang mga nusak met ti... Sakmet niya! Kunak tungat. Nasken nga agad nadak. Delikado dagiti nasalaw mi ang managdakdakas.
Hello? Oh, siguraduhin nyo ang makamagyo na kita. Okay, bye. Asino tayo, Jai? Tao ni Hepe. Nakasalaw da kanumanan iti managdakdakas. Aniya? Asino ka no dagiti nasalaw tam? Jakpay mo, Leon. Oh, papanang. Di na kuning kaskaso. Amuklatan. Amkan na nga ang mga nutao na tinasalaw dagiti pulis. Di na ka di kuyugan nga ya ising? Adda imbilin kanyak ni Sir Leon, sakbay arimuar balasang ko. Iso a pasensya kan, ha? Kasta ka di? Uwan, Monica. Napanan ngamin ni Papa. Diyak mo, basta nasapa da arimuar kin ni Bugi. Kasta gayam. Ni Mama? Dandani nagsinnaruno da arimuar. Nasapa mo't anapan ijay munisipyo. Talaga ama kumikom da. Ala nga rod yaya ising. Saan na bali laangan? Oray din akong kuyugan. Kabaalak mo tirumwar asisya. Akyat bahay dagiti nasalaw mi, Mayora. Natiliw si bibiyag jay maysa. Gamdak sanggasat. Limaban jay maysa. Iso na papatay iti operasyon mi idirabi. Kastagayam. Kinontak min dagiti kakabagyan ti napapatay. Taga ano day, Jay? Taga kabangiba nga ili, Mayora. Imay da di mayo dito'y lugar tayo. Oh. Papaisagana konti kompleto a report. Mangipatuludak to iti kopyayo. Agyaman ak, Hepe. Patuloy akon, Mayora. Ado pa'y tinaskan nga si Kaswag. Sige, Hepe. Kablawan kayo itinabaligi ka operasyon nyo. Sa dino ka no tinapanan ni Monica? Panag ko na kat mapansumarungkar ijay simbaan ni Monica, Sir Leon. Hindi. Kunak man no abandonadong ti simbaan dito'y ili ti San Bartolome. Saan pa'y, Sir Leon? At dalatamat dagiti lumugar amang tartaripato iti simbaan. May saditan ni Monica. Wen gayam, Sir Leon, naaramid konti imbilin nyo kanya. Nasayaat nga rod. Ala, ayaban ka lahengen, no adda masapol ko, ising. At to yan ti kompleto a report. May papan iti napasamak idirabi Chief. Agyamanak, P1 Mendez. Nabilin ko mutun da korpos. Amang isayangkat iti follow-up operation. Nasayat no kasta. Ala, ipan mo laangan iti opisinak deta. Ikabil mo iti lamisahan ko. Matongpal, Chief. Kartingam, tagkuyog tamatlaeng. Mangisayangkat tamatlaeng iti follow-up operation. Barang no adapay sa bali amaduktalan tayo. May papan iti napasamak idirabi. Naturod mo dagiti taga sa bali a lugar. At umayo dito'y ayan tayo, amo. Dagiti manal. Dito'y pa'y teritoryo tayo tinapilida. Naimbaglangan, tanasiglat dagiti polis dito'y. Anya nga'y, di na isag magdalang. Kunak lakit din, no tao tayo manen tinasalaw da hepe di rabi. Iso kinasarita ka, tagos. Amo, nabilin dagiti tao tayo nga aglaylo da pailang. Nasayat? Jak lakit di kayat ang makaala iti impormasyon ni hepe. Amo, Uray no tengel tayo ti ili ti San Bartolome. Nasken latatin an anaya panaganad. Jak ngamin kayat may bawing ti pamabasol dagiti umili iti liderato ni Jonah. puno day ta, amo. Narigat, no ni Mayora kit hindi pagbawingan da. Day tangarod ket. Ti kayat ko. Agtalinaed anadalos ti liderato ni Jonah dito'y San Bartolome. Iti kasta,
agnanayon at tengel tayo daytoy nga ili. Sakbay nga agawid ak. Dumagasakbay iti simbahan. Barang numadanon ko pa'y dagiti umili, akanayo na sumarong kar ijay. Idilak si ti kinadaanan ti simbahan dito ili. Manipod nga mina nagbalin anariribok ti ili ti San Bartolome. Awan matan ti padi anay destino ako raparuko iti ili mi. Takasano? Nagamakdalakit di iti napasamak iti nao di apadi ditoy. Nakaro nga minan ti kinadakas dito'y San Bartolome. Talaga asaanin ang malapdan. Agraira at talagan dagiti rinukar ti kararwada. Anyan. Oray no adda dagiti umay agdaldalos dito'y simbaan. Talaga asaanin ang mailibak ang nabaybayanan daytoy a lugar. Nagbalina na kasla nakakaasi daytoy a lugar. Kasla mabriyat ti barukong ko. No makitkitak tinagbanagan ti simbaan dito'y ilimi. Amok ang mapilpilitan laang dagiti lumugar a kasarsaritak nga umay agdalos ditoy. Siguro, gapulaangan iti bainda kanyag. Isungag tungtung palda, no kasdi akasaritak ida. Ngam ti kinapod no? Saan la asyak ti adda dito'y simbaan? Anya ti mapasamak ni Monica iti panagmaymay sana iti simbaan. Gagayem di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotaso. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center ti DZWT 540 kanday to'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.